Bonjour tout le monde, vous allez bien? 大家好，我是小 V 老师，欢迎大家收听今天的课程。今天这节文化课，我想带大家一起来了解一下法国的社会与政治。其实，在短短十几分钟之内是无法对法国社会进行全面深入的了解的。不过，我们可以一起来看几段文字。那么，通过这几段文字，即使不能全面的了解法国的社会，至少也可以管中窥豹一下。我们先来看一下法兰西共和国的立国宗旨。大家现在看到的是法国1958年颁布的宪法的第1条和第2条条款，它规定了法国的性质。宪法法语怎么说呢？ La Constitution。当这个 Constitution 的 C 是大写的时候，它就是表示宪法。La Constitution de 1958， 1958年宪法。Article 1， 第1个条款 La France est une république indivisible, laïque, démocratique et sociale。 首先，法国是一个共和国，那么它有这4个特征 ：indivisible 不可分割的 ，laïque 世俗的，也就是说是非宗教的 ，démocratique 民主的，最后是 social 社会。法兰西是一个不可分割的世俗的、民主的、社会的共和国。Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens sans distinction d'origine, de race ou de religion。 这个 elle 当然指的就是 la France。 那么法兰西共和国保障平等l'égalité 是平等 devant la loi 在法律面前，在法律面前人人平等。哪些人呢？ tous les citoyens 所有的公民 sans distinction d'origine 而且不分籍贯。这个 origine 是来源的意思，那么这个人从哪里来，就是他是什么籍贯。distinction 区分区别的意思，不分籍贯，不分种族 race 是种族的意思，也不分宗教信仰 religion 宗教。法兰西共和国保障所有公民不分籍贯、种族和宗教信仰，在法律面前一律平等。Elle respecte toutes les croyances。 法国尊重一切信仰 croyance 是信仰的意思。Son organisation est décentralisée。 organisation 组织 décentralisée 分散的，这里是指法国的组织结构为地方分权。第2个条款 Article 2 La langue de la République est le français。 那这个很简单，共和国的语言是法语。L'emblème national est le drapeau tricolore bleu, blanc, rouge。 L'emblème 是标志、象征的意思。那么这里 l'emblème national 可以是指国徽，可以是指国旗。那么这里是指法国的国旗是3色旗 drapeau tricolore。 哪3色呢？ bleu, blanc, rouge 蓝、白、红3色旗。L'hymne national est la Marseillaise。hymne 是赞歌的意思，那么 hymne national 就是国歌。法国的国歌是大家肯定都知道马赛曲，但是现在我们知道了马赛曲法语怎么说啊？ La Marseillaise， La Marseillaise。 后面一句 La devise de la République est liberté, égalité, fraternité。 共和国的格言是什么呢？ devise 是格言的意思。法国的格言是自由 liberté，平等 égalité， 博爱 fraternité。 这个大家可能也已经听说过了，法国人经常鼓吹他们所捍卫的理念是自由、平等、博爱。那在法语当中就是这3个词 liberté, égalité 和 fraternité。 最后一句 Son principe est gouvernement du peuple, par le peuple, pour le peuple。 那么共和国的原则 principe 是原则的意思，法国的原则是民有、民治、民享的政府。 Gouvernement du peuple 是人民自己的政府， par le peuple 就是法国人自己治理的政府，以及 pour le peuple 政府是为了人民而设的。好，这是法国立国的宗旨和它整体的一个介绍。那接下来我们要来看的这一段讲的是法国的公共事业 L'État-providence et ses fonctionnaires。 福利国家和他的公务员L'État-providence 是福利国家的意思。fonctionnaire 公务员
La France compte 6 millions de fonctionnaires, employés de l'État. 法国拥有600万公务员。他解释了一下什么是 fonctionnaire， 就是 employé de l'État。那这里我们有个动词 compter。compter 这个动词大家可能知道它作为计数或者是数数的这个意思，但是 compter 它其实还有一个非常常用的用法，就是在我们课文里面这个，当它的主语是一个国家或者是一个城市一个地区的时候，它可以表示拥有多少多少人口。比如说巴黎拥有250万常住人口， Paris compte 2,500,000 d'habitants。 好，我们回到短文。C'est le quart de la population active， 是 la population active 的1/4。 La population active 是指就业人口。active 作为形容词，它可以表示在职的意思，所以 population active 是指就业人口。那么这600万公务人员是占了法国就业人口的1/4了。Ils sont enseignants, policiers, juges, employés des hôpitaux。 他们是教师 enseignant， 警察 policier， 法官 juge 和医护人员 employés des hôpitaux。 Ils travaillent pour la Poste, la SNCF et les grandes entreprises publiques。 那么这些公务员在哪里工作呢？是为哪些机构工作呢？是在邮局 la Poste，SNCF 是法国国家铁路局，或者说法国国家铁路公司，它的全称是 Société Nationale des Chemins de Fer Français， 所以是 SNCF， 法国国家铁路公司。最后还有一个 Les grandes entreprises publiques 和大型的国企，那么公务员主要是在这些地方工作。再往后 Les Français sont très attachés à la fonction publique， 法国人很喜欢公务员。 fonction publique 公职的意思。为什么呢？ Pas seulement parce que fonctionnaire est synonyme de sécurité de l'emploi et des salaires。 Pas seulement 不仅仅是因为公务员是铁饭碗和稳定工资的近义词。synonyme 是近义词的意思。sécurité de l'emploi 直译就是岗位的安全性，就是说不会有失业的风险，那也就是我们所说的铁饭碗。然后 des salaires 工资也是有保障的，那这看来和中国是一样的。Mais aussi parce qu'il considère que 不仅仅是因为公务员的这些特点，还因为法国人他们认为 Mais aussi parce qu'il considère que 他们认为什么呢？ L'État doit assurer un service public dans les domaines essentiels。还因为他们认为国家应该要保障主要领域的公共事业 service public 公共事业。那么这个所谓的主要领域 domaine essentiel 是包括哪些领域呢？会有 éducation 教育， police 警署， transport 交通， énergie 能源， santé 健康等领域 etc。Ce service public garantit le respect du principe de justice et d'égalité。 那么公共事业呢，它保障了garantir 保障了对公平平等原则的尊重。 Le respect du principe 原则， justice 公平， égalité 平等，对公平平等原则的尊重。 Quel que soit le problème, chômage, inondation, absence d'animation dans la ville, manque d'autorité des parents, on se tourne vers l'État protecteur。 这句话比较长。前半段 quel que soit le problème， 无论是什么问题，无论问题是什么。 chômage 失业也好， inondation 洪水也好， absence d'animation dans la ville 城市缺乏生机，或者说 manque d'autorité des parents 家长缺少管束力。autorité 是权威的意思，那么这里是指家长对孩子们的管束力。On se tourne vers l'État， 不管是什么问题，法国人民他们都会转向国家这顶保护伞。protecteur 保护者， se tourner 转向，就是说他们都指望得到国家的帮助和保护。那么法国作为一个福利国家，对他的国民确实是保证了良好的福利，但是由于近10年经济发展停滞不前，
而且法国国内物价和住房成本也在上涨，其实在法国底层的人民他们的生活也是比较艰难的，最主要的也还是居高不下的失业率，那年轻人也面临着比较巨大的生活压力，而对于愈加苛刻的这个工作条件，其实法国人他们也常常举行罢工。那么说到这里，大家还记得罢工怎么说吗？我们来复习一下， une grève 是罢工，那么进行罢工怎么说呢？我们要用动词 faire， 而且中间是不加冠词的 faire grève。 然后在罢工中表达这个状态，我们是用 être en grève， être en grève。 那在法国的罢工一般都是由工会组织的，工会怎么说呢？ syndicat， le syndicat。 参加一个工会我们是用动词 adhérer， 加入， adhérer à un syndicat， 加入一个工会。那他们举行罢工，举行示威游行，都是为了要求一些福利，或者是都是为了做一些请愿。那么请愿要求我们就是用动词 revendiquer， revendiquer， 请愿要求 revendiquer quelque chose。 名词形式是 une revendication， une revendication， faire une revendication。 好的，那么说到国家和宗教的时候呢，我们一直会说法国是一个天主教国家。那么法国的宗教情况究竟如何呢？我们来看一下下面这段话。 Le principe de laïcité， 政教分离的原则， laïcité 是非宗教的意思啊，政教分离。 La France est un pays laïque， 法国是一个政教分离的国家。 Les religions peuvent s'exercer librement, mais elles sont exclues de l'espace public。 宗教活动是可以自由从事的librement 自由的，但是不允许在公共场所。 mais elles sont exclues， exclues 是排除在外的l'espace public 公共场所。 Les signes religieux ostensibles sont donc interdits dans les écoles publiques。 异常明显的宗教符号是禁止出现在公立学校里面的。这个 ostensible 它括号里面有解释，是表示 très visible， visible 是可见的明显的意思，就特别明显这个宗教符号是不允许出现在公立学校之内的。 Ce principe de laïcité peut poser des problèmes aujourd'hui。 那法国的这一条政教分离的原则呢，如今有可能会引发一些问题。为什么呢？ Car la composition religieuse du pays a changé。 因为在法国的宗教构成如今已经发生了一些变化了。 La composition 组成的意思。 67% des Français se disent catholiques。 67% 的法国人声称自己是天主教徒，那我想应该是指他们小时候受过洗礼的吧。 Mais 6% seulement sont des catholiques pratiquants。 但是其实只有 6% 的法国人是真正从事宗教活动的。 pratiquant 是一个形容词，它也可以作为名词，表示从事宗教活动的，遵守宗教规定的，或者是从事宗教活动的人。那比如说每周日都去教堂做礼拜这种活动，那法国人大部分都是天主教徒，但是你去问一下，真正每周日都去教堂做礼拜的是非常非常少的，所以这些法国的天主教徒不能称为是 pratiquant。 好，我们继续看。 L'islam est la deuxième religion de France avec 5 millions de musulmans。 那伊斯兰教是法国的第二大宗教，有500万的穆斯林 musulman 穆斯林。500万穆斯林，这是一个什么概念呢？法国有6500多万人口，那么算下来的话呢，穆斯林是占了总人口的 7% 还要多。而法国如今天主教真正的 pratiquant 却只有 6%， 可想而知了。Les protestants représentent 2% de la population, les juifs 1%, les bouddhistes 0,6%。les protestants 是新教徒的意思，新教徒占了总人口的 2%。les juifs 犹太教徒占了 1%， les bouddhistes 佛教徒占了 0.6%。我们回过头来看这个动词 représenter。représenter 我们学过是代表的意思，不过这里的 représenter 是另外一个意思。在列举数据的时候，我们经常会用到 représenter 的这一个用法，它表示相当于或者说占什么什么比例。Les protestants représentent 2% de la population， 新教徒占了人口的 2%， 这个时候我们可以用 représenter 来表达。那这是在列举数据当中经常会用到的一种表达法，所以这个我建议大家可以学习记忆一下。
好，那经过这几段文字，大家是不是对法国有了一个大致的了解了呢？在本课的最后，我给大家留了几个文化的小常识，都是我们刚才讲到过的，请大家完成一下。一起做些练习，巩固学到的内容。下一节课我们将开始新一篇课文的学习，大家敬请期待。我们下节课见吧，au revoir。